Salut tout le monde. Alors, thé mon noir. Aujourd'hui, m'a fait voir c'est quoi rougaille saucisse thé. N'a ma voix à fait, y a pas rougaille saucisse. En fait, n'a pas rien dedans. Juste saucisse avec sauce tomate, avec épices, avec affaires. Franchement, dégoûte à moi. M'a vous fait voir c'est quoi il fait, comment il fait, rougaille saucisse, la réunion. Feu de bois, avec son petit embrocat. Et là, on va goûter. Enfin, non. Nous, on va goûter. Pas autres. À tout à l'heure. M'allez de retour. Bon, déjà, regarde bien. Là, on prépare le bon feu de bois. Un côté pour de rougaille, un côté pour du embrocal. Après, il fait pas ça dans des Thermomix. Il fait pas ça dans des affaires de Tefal. Non, mon noir. Il fait ça dans une marmite. C'est ça, le vrai rougaille. Il fait dans une marmite. On peut utiliser marmite la fond, dans des affaires lourdes, un petit peu creusot, tout ça affaire là. Mais bon, si. Mais ça là, cette petite marmite là, la point d'égal. Allez, non, tout à l'heure. Coucou. Alors maintenant, on a à voir les ingrédients. Ben oui, parce que pour cuisiner, il faut des ingrédients. Regarde bien. Allez, rougaille saucisse. Bon, mi-conçoit, c'est pas de saucisse fumée. Les meilleures saucisses fumées. Mais ici, ils ne trouvent pas. Elle est blême. Saucisse frais, tomate, l'oignon, gros piment poussatième, thym. Et c'est tout. Arrête de mettre zinzom, arrête de mettre curry, curcuma, toutes affaires comme ça, là, la poudre magique là. Arrête un coup, il suffit. Il n'y a pas besoin d'autre chose. Ah si, pardon. Quand on cuisine à la fin là, 2-3 minutes avant de servir. Enfin, un petit peu d'oignon vert, fleurs d'oignon, là encore meilleur. Là, c'est tout. Maintenant, petits embrocal, les pommes de terre, les oignons, curcuma, safran, le thym, voilà. Et aussi, il ne faut pas oublier, douri. Et douri, ça pas douri taille, ça pas douri basmati, ça pas douri long, ça pas douri tivé, non, ni dron. Ça de riz, brisure de riz, bonnes affaires chinois, ils achètent par sac 22 kilos. Arrête, mettre de riz, machin, il colle pas, il fait pas rien. Ça, c'est le vrai riz. Allez, à tout à l'heure. Ah, mais reviens. Bah là, oublie. Bonne saucisse, là. Fais bouillir un petit peu à l'huile avant. Comme ça, il dégraisse. Il raffermit la saucisse. Ou gagne couper les meilleurs. Et en plus, les moins gras. Parce que bon, en ce moment, il faut faire attention à sa ligne, il paraît. Hein. Voilà, allez, tout à l'heure. Et nous retrouve. Bon, c'est le moment tendu. Il allume le feu. Mettre du feu, mon noir, envoyez. Allez, ça partit. Là, nous va faire chauffer toutes ces affaires-là. Et après, nous retrouve pour commencer. Fait cuire. Vois les flammes dans mon osier. Là, maintenant, on est presque prêt. Envoie une marmite avec l'huile dedans. Fais bien chauffe tout ça. Bien chaud pour saisir la viande. Saisir les oignons, saisir les épices. Et au passage, m'y fait un grand merci à Brice, collègue travail, là, fabrique à moi cette jolie grille pour mettre mes marmites dessus. Merci à lui. Allez, tout à l'heure. Ah là, c'est parti, mon noir. Allez, saucisses. Fais bien roussir les saucisses là. Hein? Ah ouais. Là, elle est encore un petit peu blême parce qu'il vient de mettre. Il faut roussir, hein? Bien doré. Hein? Et là, zambrocal. Les oignons, fais roussir aussi, bien comme il faut. Allez, tout à l'heure. Écoute bien. Écoute. C'est ça le chant. Le rougaille. Voilà. Il vient de mettre pommes de terre. Fais revenir un petit peu avec l'oignon. Voilà. Après, nous va mettre du riz. Et tout ça qui va avec. Tous les épices. À tout à l'heure. Voilà. Le moment important. Ma couve de l'eau. On a toujours une panne de plus que la quantité de riz, que la panne de riz.
Plus une pinte pour le feu. Plus une, voire 2 pintes pour les patates. La branche teint dessus, toutes les dedans. La mise à couvrir. Et sera bon. Et mon petit rougail, regarde bien, saucisse, la change couleur. Ah ouais, elle a bien bronzé. T'es chaleur en ce moment en Bretagne. Allez, on retrouve. Ah oui, mal oublié de dire. Couvre pas tout de suite le riz, hein? Attends un peu. Tant que le bouillon il vient pas là, couvre pas lit. Dès le bouillon il vient, on couvre. Et où attendre? Et où surveille le feu? Fais pas crever le feu. Tout à l'heure. Ah là, garde voir un coup. Regarde ça, saucisse. Saucisse, les bien frit, hein? Oui, mon noir, c'est bien frit. Maintenant, mythe là, laisse un petit peu, ça fait le gras au fond, là, comme ça, vous faites revenir. Vous faites revenir vos épices dedans. Va mettre l'oignon. Allez, va mettre l'oignon. Comme ça, on va voir, les meilleurs encore. On envoie tout ça dedans. Envoyez beaucoup l'oignon. Sois généreux. Sois généreux avec l'épice. Allez, roussis l'oignon. Bon, m'y connaît, là, 2, 3, il tire pas saucisse pour faire frire. Comment? Pour faire frire les oignons, l'épice, tout ça. Il mélange tout après. Voilà, bien tirer chaque chose. La saucisse, m'y remet en dernier. Comme l'oignon, il est bien roussi, ma tomate est bien fondue. Sinon, bah, il risque à qu'il brûle, il ne connaît pas trop, voilà, donc, voilà. Et là, on peut voir, il bouille, donc il couvre. Il bouille, il couvre. Voilà, à tout à l'heure. Allez, toujours la flamme dans les yeux. Bon. L'oignon, il est bon. Les bien fondu, les bien coloré. Inquiète pas, au fond de la marmite, il est un petit peu foncé, mais normal ça. Le sucre qui caramélise. C'est ça les bons. Maintenant, ça met tomate. Un bon peu, hein. On aime bien quand la tomate frais, hein. Mets pas tomate en boîte, mon noir. Tomate frais. C'est ça les bons. Comme ça. Et où touille, où tourne, où vire. Comme ça. Là. Après, un instant, on va voir. Regarde bien, regarde comme il raque au fond là, la marmite là. Voilà. Voilà la marmite là. Voilà le caramel est parti. Tomate, ça dissout de ça. Ça donne le goût, le curry. Au revoir. Maintenant, on couvre et on attend un petit peu pour faire fondre. Voilà. Regarde bien un petit peu ce zambrocal là. Voilà. Bien de curcuma, pommes, terre, le riz, la cuit en 10 minutes, même pas. Impeccable. Là, mais ça laisse couvrir, mais ça reverse un petit peu de l'eau dessus peut-être. Pour que lui garde bien. Mais ça laisse crève le feu tranquillement dessous. Pour pas lui brûler trop, parce que lui croûte, hein. Mais lui croûte les bons. La croûte les bons. Bonne créole, il connaît ça. Voilà. Maintenant, on va regarder un coup une tomate. Comment la fonde? Ah, regarde ça. Regarde ça, tomate la fonde là. Il est bon ça. Là, ça met saucisse dedans. Ah, tout de suite. Là, elle est bon là. Là, on va mettre la saucisse. Envoyer saucisse. Regarde ça. Regarde ça. Wouhou! Le jus coule. Ça, elle est bon ça. Regarde ça. Regarde ça. Lame ça touillée. Couvrez un tout petit peu de l'eau. Fait la sauce. Elle est partie le temps. Écoute Ali chanter là. Écoute. Regarde bien. Lame ça verse un petit peu l'eau dessus. Pour couvre juste à hauteur. Comme ça, il va continuer de cuire tranquillement. Il va baisser son lardeur. Avec le thym. Il va prendre le goût. Et là, la sauce sera bon. Pas besoin de concentré de tomate. Pas besoin de coulis. Pas besoin de zafir. Il n'a pas de goût. Juste ça. Et on va voir comment il est bon. À tout à l'heure. Voilà. Au couvali juste un teasing l'eau. Pas besoin de déborder. Pas besoin de dire. Juste à fleur la rondelle saucisse. Regarde bien comment il trempe un peu. Là, lui fait la planche sur d'eau. Là, sera bon. Hein. Laisse-y y bouillonner un petit peu. Et là, tout à l'heure, là, on va voir la sauce. On va voir c'est quoi un rougail saucisse. Maintenant, on va tester le rougail. Non. Le rougail pas cuit encore, mon noir. On va tester en brocal. Regarde ça. Voilà.
Oh, trop bon. Ça va déchirer, ça. Là, vous voyez quand le jacuzzi fait de bulles comme ça, là, de moun l'intérieur, il est heureux. Ben, la saucisse, c'est pareil. Regarde ça, s'il est joli, les petites bulles, là. Regarde là, regarde là. Mon ventre, les famine. Allez, à tout à l'heure. Voilà le résultat. Petit rougail saucisse avec gros piment dedans. Bon, bah, remettre un petit peu de l'eau parce que de moun, il vient manger la case. Il n'est pas parti de sa maison encore. Il vient juste quitter sa case. Donc, bah, remettre un petit peu de l'eau couverte, un petit peu le feu dessous. Pas trop fort pour que ça y mange. Et on voit l'odeur là attire de monde. Regarde ça. Une bonne motard quand vient de faire un road trip jusqu'en Espagne. Ben, a senti le rougail depuis les Pyrénées. Voilà. Mais seulement, ça n'a pas goûté.